అర్థం ఉంటుంది. Sluta vara så jobbig nu. దగ్గరగా అడిపోయి నీకు ముందుకు పో. Til dig, som rejser på rejsekort. Hvis du skal videre med bus eller tog, så tjek ind igen. Hvis din rejse slutter, så tjek ud. Amager. Vi ska av på tåget nu. Nu stannar ni en gång till, sen ska vi av. Tåget nu. Du skal holde fingrene på knappen.